E tusa ma mea tonu na tutupolo tusia le tusia mamona. Ostasi mo mau ia Yesu Keriso. O le mea lea, aua to te ena le mano le atua. Aua e ngalue o ia e tusa marfato tua le whanaunga tangata. E tu tusa le so, matai au, e o le whaavavau. Ma o le a whaari atu e le atua ia te outo, ua moni mea ua outo sia. O mai ia Keriso, ma wha ato to ina ia te ia. Ma wha fiti ia outo lava mai mea unga e le wha le atua. Alofa le tua mo auto manatu atoa, ma fau mana malo si atoa, ona olona alofa tunoa, e mawhenu tō ato toa ia Keriso. O le mea leo, o le nei tusi o se oto tonga o le talafa mau o le nu o ni whae, ma sala mana foi. Ua tusi mo sala mana, o se vaenga o totoyo la ingo Israelu. Atoa foi matangata yu taia manu ese, ua tusi ad tula fono, ma ilanganga o valoanga mafaalinga. Ua tusia ma whamawina, manatia i le lii, ina ia au maia e ala i le mea lofa ma le mana o le atua, i le taimi ua tatau e tangata no ese. Ina ia whaailoa i e o totoyo le aingo Israelu, mea sirisili na whai e le lii mō la tōtanga. Ma ia la tau i loa whea ngainga le lii. O le ālea la fua ina ese i la tau e whaavavau. Ma le whaatal tonu ina fo i o tangata iutaia ma no ese o Yesu o le Keriso. Le atua e whaavavau.